faʻatura, faʻaora, faʻatupu. Te auraʻa mai te peu e faʻatura tātou, e faʻatura tātou ia tātou nā mua roa. Te parau nō te faʻatura, te parau nō te hiʻoraʻa ʻo vai teie nūnaʻa tā tātou e ʻōrero nei. E ʻia hiʻo vau ia tātou, tē ʻite nei au i teie nūnaʻa, roto ia tātou. Te auraʻa roto i te faʻaturaraʻa, ʻaita tātou nehenehe e ʻōrero noa nā roto i te reo tīpeʻe. Tītauhia tātou ʻia faʻaitoito i te ʻōrero atoʻa, nā roto i te reo tumu o teie nūnaʻa. Nō reira, roto i teie manaʻo, e iti mau taha paha ʻoutou, ʻia ʻōrero tātou roto i tō tātou reo, ʻaita e pāpaʻi, ʻaita e parau pāpaʻi. Te mea e roto i tō rātou reo, ʻia hape noa atu hōʻē riʻi noa taʻo, ā, ʻua mure tātou i mua i te haʻavā. Roto tō tātou reo, e ʻere paʻi te roro teie e ʻohipa nei, tō tātou rā ʻāʻau. E terā te vāhi faufaʻa i roto i te ʻōreroraʻa a te hōʻē taʻata ʻōrero roto i tō tātou reo. Roto i te mau manaʻo tā i vauvau atu, tē vai ra te parau nō te hiʻo faʻahouraʻa. Roto i te haʻamaitaʻiraʻa iāna, teie ture roto. Nō te mea terā ture roto, e ture faʻahepohia tātou pauroa. Roto i te rauraʻa o tō tātou taʻa-ʻē-raʻa, tē vai ra Hakaʻiki mā, Nuʻuhiva, tē vai ra teie nūnaʻa nō Maʻareva, Tuamotu, Tuhaʻa Pae, haere mai tō Raro Mataʻi, haere mai tātou, mea taʻa ʻē tō tātou huru oraraʻa, mea taʻa ʻē atoʻa tō tātou huru feruriraʻa. Tītauhia rā tātou ʻia ʻimi te tahi rāveʻa ʻia toʻa atu tātou, roto i te taime e putuputu ʻāmui ai tātou nō te tuatāpaparaʻa mātuturaʻa tā tātou nei mau tāpura ʻohipa. Te tuhaʻa mātāmua tā hinaʻaro ra e vauvau i mua ia ʻoutou, tuhaʻa faufaʻa roa, roto i te tauiraʻa o teie papa ture. Te parau nō te haʻamanaraʻa i te tahi tōmite tuatāpaparaʻa i te parau nō tō tātou tiʻamāraʻa. Nō te mea, 40 matahiti tō te pupu e paepae nei teie pae rahi i te faʻahitiraʻa i te parau nō te tiʻamāraʻa o tō tātou nūnaʻa. 40 matahiti tōna faʻaitoitoraʻa i roto i te mau rāveʻa riʻi i vai nā roto i tōna rima, nō te haʻamāramaramaraʻa i tō tātou nūnaʻa. E te vāhi fifi tā mātou i ʻite, nō te mea te pae rahi o tō tātou nūnaʻa, tei ʻore i tauʻahia e mātou nei, nō te mea e tītauhia ʻia faʻaitoito mātou i te haere, nā poro e hā o tō tātou nei ao māʻohi, nā ʻō tātou i te parau, e ʻere mea ʻōhie. ʻĀreʻa rā tō te tahi pae, mea ʻōhie noa ai nō rātou, nō te mea tei roto tō rātou rima i te mau rāveʻa, te mau mōihaʻa nō te faʻaʻōhieraʻa i te reira. E ʻere teie te faʻahaparaʻa, nō te mea, tei roto rātou i terā hīroʻa poritita. Manaʻo turu terā, nō te faʻaʻiteraʻa, ʻua rave rātou tā rātou. E tō rātou rave maitaʻiraʻa i tā rātou, ā, ʻua tāfifi tātou, tāfifi tātou. Terā rā, roto i te roaraʻa o te tau, tē mahea atu ra, tē maheahea marū noa atu ra i te feruriraʻa o tō tātou nūnaʻa, i tō rātou vairaʻa i teie mahana, e te parau tā tātou e parau nei. ʻIa faʻahiti tātou i te parau nō teie tōmite, ʻua ʻite tātou roto i te ture a te hau ʻāmui, ʻaita te ture a te hau ʻāmui e hinaʻaro e faʻaʻohipa i te parau nō te faʻatiʻamā te hōʻē nūnaʻa, nā roto i te pūai, nā roto i ʻōrurehau, nā roto i te tahi mau rāveʻa, ʻaita te peu o teie nei ao e fāriʻi nei. Fāriʻi rā ʻoia nā roto i tō tātou itoito. Tō tātou itoito poritita. I nehenehe tātou e tāpae i te 17 nō mē, matahiti 2013, i te faʻatāpaʻo faʻahou i te iʻoa tō tātou fenua, i roto i terā ʻāpoʻoraʻa rahi o te hau ʻāmui, ʻia nehenehe tō te ao nei e ʻite i te ʻohipa e tupu nei i roto i tō tātou fenua. E nō te mea hoʻi e ʻua ō tātou i roto i terā rēni ture a te hau ʻāmui, rēni nō te faʻatiʻamāraʻa ia tātou, ʻua nehenehe e tātou i teie mahana, inaha, tē pārahi nei tātou i niʻa i tō tātou pae rahi, e tē tiʻaturihia ra, i roto i teie faʻanahoraʻa tā tātou, e ʻāmui atoʻa mai tō te tahi pae nā muri ia tātou, nō te ʻāparauraʻa, nō te feruriraʻa, nō te tuatāpaparaʻa, e nehenehe teie ʻohipa e nuʻu atu. Nō te mea tā rātou e tīaʻi nei, e tā tātou atoʻa e mito nei, tā tātou e tuō nei, tā tātou e ani nei, ʻia fāriʻi te hau ʻāmui i te taoʻa parau. E piti taʻata ʻo tē fifi nei, tītauhia rāua ʻia fārerei, e ʻere rāua te mouʻa. Fārerei rāua, paraparau, ʻāparau. ʻImi te rāveʻa, te vāhi rāua e tūʻati ai. Nō te tāpae tōtiʻa ʻāmui, tā rātou e faʻaitoito nei. Mai te peu ʻaita e roaʻa ia rāua i te fārerei, e riro ananahi te tupu i te mea tā te hau ʻāmui e ʻore e au, te parau nō te tamaʻi. ʻAita te hau ʻāmui e au i te reira. Te tumu ia i haʻamauhia ai te hau ʻāmui, nō te faʻatupu i te hau roto i te ao nei. E roto i te mau rāveʻa ture atoʻa tā rātou e faʻatupu nei, e haʻamana nei, tē faʻahiroʻa nei rātou i te parau nō te hau. I faʻaoti ia rātou e hōʻē noa rāveʻa nō te faʻatiʻamā te mau fenua i te tiʻamā atu ra, te hau o tei faʻatere tītī nei, ʻia pārahi ʻōna nō te faʻatupu i te taoʻa parau. Te ʻohipa ia tā teie tōmite e haʻamata i te rave, nō te mea, roto i te mau tōmite mana a te hau ʻāmui, tōmite 24, tōmite maha, e tae noa atu roto i te ʻāpoʻoraʻa rahi ʻāmui, ʻia tae te taime roto i te ʻāvaʻe nō Tītema rātou faʻaoti ai, ʻo te peretiteni noa faʻatere i tō tātou fenua, te tiʻa mana nehenehe e ʻauha i tō tātou mana. I manaʻohia ai ē, roto i teie tōmite tā tātou e haʻamana, tātou e ʻāparau ai. ʻĀparau i niʻa i te mau tumu parau atoʻa tā tātou e hinaʻaro ra e tuʻu i mua i te aro o te mau mero, e tā tātou e manaʻo nei, ʻei tumu parau ʻo tei faʻataupupū nei te māramarama o tō tātou nūnaʻa, tei ʻore i māramarama atu ra, tae roa mai ai i teie mahana. E ʻia haʻa maitaʻi tā tātou mau tuhaʻa tumu parau, te reira taime mea ʻōhie nō tō tātou peretiteni, ʻia tae i mua i te tōmite 24, nō te hōroʻa i te manaʻo nō roto mai tātou, nō te mea, nā te nūnaʻa i māʻiti tātou, tātou te ʻauha nō te nūnaʻa. Terā te tumu, hinaʻaro ai au ʻia haʻavitiviti, haʻamau teie tōmite, parauhia e Commission de la décolonisation. Haere mai te piti, tā tātou hoʻi ia mau tōmite roto, te parau nō te haʻananea atu ā tō tātou ʻite roto i te tahi tuhaʻa mana, tahi tuhaʻa mana, te tahi mau tōmite tītorotororaʻa, mai te peu tē ʻite ra tātou e te tahi fifi roto i te arataʻiraʻa i tā tātou tāpura ʻohipa, hinaʻaro tātou e haere tītorotoro, pauroa terā mau tōmite, tītauhia tātou ʻia hiʻo maitaʻi, nō te mea, e rave rahi ʻoutou tei haere mai fārerei iāʻu, hinaʻaro vau e faʻatupu hōʻē tōmite tuatāpaparaʻa i terā tumu parau, tōmite faʻaravaʻi tō mātou ʻite i terā tuhaʻa, e terā tuhaʻa. Mea maitaʻi te reira, mea maitaʻi roa. Mea maitaʻi. Terā rā, e ʻōtiʻa tō te mau rāveʻa e vai nei i roto i tō tātou rima, maoti rā te parau ia tā tātou tāpura faufaʻa. Nō reira, ʻua ʻimi riʻi vau i te tahi rāveʻa, nā hea faʻatūʻati tō tātou manaʻo tae, nō te faʻatupuraʻa i te reira, e te rāveʻa e vai nei i roto i tō tātou rima i te pae o te tāpura faufaʻa. Haere mai tātou nei te parau nō teie mahana ʻōroʻa, nō te hau ʻāmui. Haʻamanaʻo atu ra vau i te 17 nō mē, matahiti 2013. vau te tiʻa nō tātou tō te tāvini. I niʻa i te tiʻaraʻa horo atoʻa vau, te tiʻaraʻa peretiteni faʻatere i tō tātou fenua i terā ra tau, nō te mea te reira tau ra, i te fenua Marite tō tātou peretiteni te marū, e tae noa atu Moetai, nō teie ia e faʻaotiraʻa tā rātou i rave. Mātou nei rā, tei ʻō nei ia mātou, i roto i te hopoiʻa tā tātou, tītauhia tātou ʻia amo, noa atu ā i te peretiteni Toria, tītauhia tātou ʻia tuʻu hoʻi tō tātou iʻoa, ei tiʻa e horo atoʻa nei i roto i te māʻitiraʻa o te peretiteni faʻatere i tō tātou fenua. E terā matahiti, ʻua ani au i te peretiteni o tei matara mai, e inaha roto i te tahi mahora hau tupu ai tā tātou rururaʻa, ʻua faʻahoʻihia te iʻoa tō tātou fenua i niʻa i te tāpura a te Hau ʻĀmui, ʻua ani vau iāna, ʻia hutihia i te reva a te Hau ʻĀmui i roto i teie vāhi tā tātou i Tarahoʻi nei, e ʻaita ʻoia i fāriʻi i te reira, tē nā ʻō ra i tōna manaʻo, e hōʻē noa rāveʻa nō te tūraʻi atu ai i tā tātou tumu parau, mea nā roto i te fārereiraʻa i te hau farāni, ʻa feruri atu ai nā hea, roto nā fārereiraʻa toʻopiti atoʻa tō tātou pae fenua e tō rātou, e nā hea e tūraʻi atu ai i mua. E te Hau ʻĀmui, ʻaita ʻoia i tiʻaturi rahi roa i te reira fānaʻoraʻa i terā ia matahiti, terā ia matahiti. I manaʻohia ai ē, inaha ʻua pārahi tātou nei tō tātou tiʻaraʻa pae rahi, tītauhia tātou ʻia faʻaʻohipa i terā rāveʻa, nō te hutiraʻa i terā reva, nō te taime mātāmua, i niʻa i teie vāhi tā tātou Tarahoʻi nei. E huti tātou te reva nō te Hau ʻĀmui i te 24 nō ʻAtopa e haere mai nei. E tē ʻāmui atoʻa nei, tē ani atoʻa nei au, tē ani atoʻa nei au i tō tātou peretiteni faʻatere i tō tātou fenua, tae noa atu te peretiteni nō te CESEC, ʻia huti ʻāmui tātou i terā reva i te reira taime, nō te hōʻē noa mahana, nō te mahana terā, nō te Hau ʻĀmui, nō te faʻaʻiteraʻa i tō tātou nūnaʻa, tītauhia tātou ʻia fāriʻi i te mea ē, ʻua hoʻi paʻi te iʻoa tō tātou fenua nei te tāpura a te Hau ʻĀmui. ʻEiaha paʻi tātou e taiā i te reira, ʻaore rā faʻafaufaʻa ʻore i te reira. ʻUa hoʻi tō tātou fenua nei te tāpura a te Hau ʻĀmui. E roto i te ʻōroʻa nō te 29 nō Tiunu i maʻiri aʻe nei, ʻua faʻahiti vau i teie manaʻo i mua i te ʻōfaʻi tihi, e mā te aniraʻa i tō tātou peretiteni, e fāriʻi ānei ʻoia, e nō te mea ʻua ʻite au, rau te huru i te mau tāpura ʻohipa teimaha tā rātou e haʻavitiviti nei i te rave, nehenehe mātou nei i ʻō nei, nō te mea taime riʻi e tā tātou, nō te mātuturaʻa nei terā tumu parau, te parau nō te faʻaʻore-roa-raʻa i terā taiʻo mahana roto i te tāpura tārena o te mau mahana mana faʻaotihia roto i tō tātou fenua. E ʻua rave te ʻāpoʻoraʻa rahi i te tāpura ʻohipa, ʻua nahonaho tā tātou ture, e tē tiʻahia ra e fārereiraʻa te peretiteni, nō te hiʻoraʻa e nā hea tātou e rave ʻāmui i te ʻohipa, ʻaita vau hinaʻaro faʻahepo, hinaʻaro rā vau ʻia rave ʻāmui maitaʻi tātou, ʻia tūʻati i tō tātou manaʻo. Nō te mea, mau faʻaotiraʻa tā tātou rave, ʻaita vau hinaʻaro ʻia riro teie mau faʻaotiraʻa i te faʻatupu i te ʻāmahamaha roto ia tātou. ʻAita. Pae rahi tātou, pae rahi atoʻa rātou roto ia tātou. Te auraʻa, hōʻē tātou i te raveraʻa i tā tātou tāpura ʻohipa, hōʻē tātou i te fārereiraʻa i te mau ʻauha o te mau ʻaupūpū pāruru ʻohipa, nō te mea tītauhia ʻia paraparau atoʻa ia rātou, ʻaita e nehenehe e faʻahepo noa. E haʻamanaʻo atu ra vau i terā rātou tuatāpaparaʻahia i terā tumu parau, pauroa, te mau tiʻa o te mau ʻaupūpū pāruru ʻohipa, ʻua haere mai, ʻua paraparau, ʻua tuatāpapa. E nō teie rā taime, ʻua ineine nō te ʻiritiraʻa i te reira. E parau mau, tē vai ra te parau nō te monoraʻa. E tō tātou ʻāmui rahi atu. Parau noa tō tātou ʻāmui rahi roa atu, noa atu ai tātou ʻāmui rahi roa. ʻUa tiʻa rā tō tāvini i roto i te ʻōroʻa ʻōpaniraʻa o te tūnoto o tei tupu i Maʻate Moʻorea, E ʻua ʻapo maitaʻi au i te manaʻo, e manaʻo terā tā te tōmite faʻatere o teie ʻĒtārētia i faʻaʻite atu, e tā rātou hinaʻaro ē, ʻia faʻafaufaʻahia i te mahana mātāmua nō tetepa, ei mahana mono, i te piti, ʻaita rātou parau roa e mono 29 nō tiunu, terā rā tē ʻimi nei rātou i te rāveʻa nā hea e faʻafaufaʻa terā taiʻo mahana. E inaha, ʻaita tō tātou peretiteni i ʻāmui mai, ʻua reva ʻōna i te tahi tāpura ʻohipa, tē faʻaʻohipa nei au i teie taime, nō te faʻahoʻi i te manaʻo roto iā ʻoe, nō te faʻaʻiteraʻa atu te manaʻo nō roto mai i te ʻāpoʻoraʻa rahi a te ʻĒtārētia Peretitani Māʻohi, maoti rā, ʻia faʻafaufaʻahia terā taiʻo mahana, nā roto i te tahi rāveʻa e matara mai, nā roto i te mana poritita. Faʻahope roa rā i tā tātou fārereiraʻa, te parau ia nō teie piti ʻōpuaraʻa paturaʻa, tāʻu i manaʻo e haʻamata i te tuʻu i te rēni faʻaʻohiparaʻa, te parau ia nō te mea ʻua fārerei māua peretiteni, e ʻua faʻaʻite vau iā peretiteni te manaʻo hohonu e vai nei roto iāʻu, nō te mea roto i te hōʻē rururaʻa, te ʻāmuiraʻa tātou e te feiā rave ʻohipa e ʻāpeʻe nei iā tātou, taiʻoraʻa ʻo te rahiraʻa o teie mau feiā rave ʻohipa, tei niʻa tātou i te 100 tiʻahapa. Nā ʻō atu ra ē, nāfea paʻi tō tātou nūnaʻa e ʻore e paremo, ʻia haere mai rātou i fārerei iā tātou. Hoʻi atu ra vau i terā feruriraʻa tei ʻōmuahia mai i te matahiti 2004, tōʻu pārahi mātāmuaraʻa i te tiʻaraʻa peretiteni, tōʻu ʻiteraʻa e te ʻānoʻi haereraʻa i te feiā rave ʻohipa tumu a te ʻāpoʻoraʻa rahi, haere mai te taʻata poritita, haere mai te mau tamariʻi, haere mai te mau mea, ʻaita, e ʻere mea nahonaho maitaʻi. I faʻaoti ai au ē, faʻahoʻi ia rātou roto i te hōʻē vāhi, rātou noa tō ʻō, e tātou tō ʻō nei. Te ʻohipa ia i ravehia i te matahiti 2004, tāʻu e haʻamāuruuru atoʻa nei i te mau peretiteni, ʻo tei mono mai iāʻu i terā tiʻaraʻa, ʻua tāmau ā rātou i te paturaʻa i te reira, i oti nahonaho mai nei atu ra i teie aoraʻi nō te tūnaʻe, e tē ʻoaʻoa nei au i teie mahana, e tē hau nei i te feiā tumu rave ʻohipa nō tā tātou ʻāpoʻoraʻa rahi i roto i tā rātou haʻaraʻa. Te ʻohipa atoʻa ia tāʻu hinaʻaro nō tātou nei i ʻō nei. ʻIa nehenehe tātou e faʻataʻa hōʻē vāhi nō te tuʻuraʻa i teie feiā rave ʻohipa ʻo tei tēpūhia te taime e tupu ai te faʻaʻāpīraʻa nō te ʻāpoʻoraʻa rahi, hōʻē vāhi rātou e rave ai tā rātou tāpura ʻohipa, e ʻū nei, ʻua nehenehe atoʻa ia tātou roto i teie vāhi tā tātou e tiʻa nei, e faʻahoʻi i terā vāhi i tōna hiroʻa mau. Nō te mea teie vāhi mai te peu e tuatāpapa tātou i te ʻāʻai o tō tātou nei fenua, e parau paʻi tātou ē teie vāhi e vāhi moʻa riʻi ʻōna, roto i te hiʻoraʻa o te tahi pae o tō tātou mau tupuna. I ʻō nei te tupuraʻa i te mau mea atoʻa e puta roto i te puta ʻāʻai o tō tātou nei oraraʻa. E nō reira, ʻua hinaʻaro vau e faʻahoʻi mai faʻahou terā hiʻoraʻa, terā hiroʻaraʻa i roto i teie vāhi tā tātou e tiʻa nei. Tātou noa te feiā poritita e pārahi nei i ʻō nei. Tātou noa te mau piha ʻohipa e ʻitehia i roto i teie vāhi. Nō te mea teie vāhi, vāhi rururaʻa hoʻi ia, vāhi mātuturaʻa, vāhi ʻohipa nō tātou, nō tātou. E ʻua manaʻo vau ē, ʻa taʻa noa atu i te mau tōmite ʻohipa, tē vai noa i ʻō nei, tā tātou rā mau feiā ʻohipa, e tuʻu tātou ia rātou roto i te tahi paturaʻa, teie e faʻaʻitehia iho nei, i mua noa atu i te aroʻi nō te peretiteni faʻatere i tō tātou fenua. E i ʻō nei feruri atu ai tātou, nō te mea, tē vai ra te tahi mau tāfifiraʻa tāʻu i ʻite roto i te roaraʻa o te tau. Faʻatereraʻa tahito, faʻatereraʻa nō teie mahana. Tē pāʻimi nei tātou i te vāhi, nehenehe tātou e fāriʻi i te mau rururaʻa rarahi o te ao nei. ʻUa haere roa roto i te rururaʻa hope iho nei, i niʻa i te fifi o te ārute i Mareva, ʻua haere roa i te hōʻē pahi. E tē ʻite nei au, roto i te mau ʻōpuaraʻa o tei ʻōpuahia nei i te faʻatereraʻa tahito, tē ʻimi nei rātou i te hōʻē rāveʻa nō te paturaʻa hōʻē vāhi rururaʻa, nō te fāriʻiraʻa tō te ao nei. Tō teie tuhaʻa pātiti fā nei, tae noa atu. tō te ao tāʻatoʻa. I manaʻo ai au ē, teie paha te tahi rāveʻa, ʻia ravehia i te tāpura ʻohipa i ʻō nei. I faʻahiti ai au ē, te parau nā roto i te reo tīpeʻe, parauhia Convention Center, nō te mea roto i tāʻu mau tere, i hope iho nei, e ʻua ʻite au, roto i terā mau huru paturaʻa rātou e ruru ai, rau te huru te rururaʻa. Tē vai ra hoʻi te mau rururaʻa mana, te feiā faʻatere i terā fenua, tē vai atoʻa ra te fāriʻiraʻa te mau rururaʻa rarahi, e vai nei, e hinaʻarohia nei, nō te maitaʻi o te mau faʻaotiraʻa e hiti mai i roto i te mau fārereiraʻa. Terā, mau taeaʻe, mau tuahine, ʻua tae te hopeʻa o te manaʻo ʻōreroraʻa, noa atu e maoro riʻi, tē hinaʻaro atu nei au e ʻa pāpū faʻahou, mai te peu e fāriʻi mai ʻoutou, e faʻatae atu i te tāpaʻo faʻaitoitoraʻa, tō tātou peretiteni tahito, te au roto i te mau tau e hepohepo, mai teie tāna e faʻaruru nei, e ʻere mea ʻōhie, faʻatae ra rā iāna i te pōraʻi, ʻia haʻavitiviti ʻōna te hoʻi mai roto ia tātou, nō te mea ʻaita tāna ʻohipa i hope atu ra. Māuruuru maitaʻi, ʻia ora na.